Ajawui khamataiya paobing. ICDS Ukhrulwui Rashtriya Poshan Maah Project akha sāda COVID vaccination special camp aya Ukhrulli rungmihaira. Hill Areas Committee member sākhavai kapangkasang maramli President Ramnath Kovindli memorandum misanghaira. Pre-matric kala post-matric scholarship 2021 eina 2022 wui vang Tangkhul Katamnao Saklongna help desk rungmida lei. Leikhayang ngathor, ajawui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Yaruili theingasakli kaja The Tangkhul Express wui office tharkat kakida khaleiwui vang rākhara Friday sothang ngathor pao masangmimara. Thangthangwui pao khangachā khami thāda Saturday kupthangwui eina phongvā papamra. Integrated Child Development Services, ICDS, Ukhrulwui Rashtriya Poshan Maah Project akha sāda COVID vaccination special camp aya Ukhrulli rungmihaira. COVID vaccination special camp rani chi ICDS Ukhrul, Medical kala Education Department Ukhrulbing hina ngashikda Wino Bazar eina Kamphasom Ukhrulli rungkhamina. Kampasomli kharung camp chili resource person sāmida WHO Rapid Response Team wui Doctor Deepak kala Ukhrul District Immunization Officer Doctor Pamzal Luikhamna vaccine maramli mathālāk eina hāngchitheihaira. COVID maramli makhamashung pao social media li ngayaoda khalei chi mamashungmana kaji hāngda vaccine kapkahaiwui kankhana doctor khani china mathālāk eina hāngchitheihaira. Wino Bazar wui camp li ZEO Ukhrul wui Deputy Inspector of School Ningshim Shaizana vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida vaccine kapkhui ngarokser khavai kasaksang haira. ICDS wui camp chili tangwui mibing kala ICDS beneficiary bingwui ava avābingna sharuk rākhuimihaira da hānga. Rākazangbingli mask eina hand sanitizer la yaomihaira. Rashtriya Poshan Maah hi naoshinao kala preinaobing phasā phākhavai, kashakazāli samphangran samphang ngasak khavai kharin eina kasā sorkarwui rani akhana. Kala hi kum kachida September pi kachāngli mayonyon kachina. Poshan Maah wui maramli Ukhrul Circle 3 wui ICDS Supervisor S Yorephina Kampasomli kharung camp chili hāngchitheihaira. Kashakazāli darkar kasā nutrition mapung phāda samphang khavai ICDS wui shong eina mimi chiya. Aruihonla mimao hili ngakta chakchinglāk eina shim shimli yaovāda leida hānga. La mimao hina ithumwui kharing kharakli marlāk eina sāzada ari kapkhui ngarok khavai COVID ariwui kaphā theikhuiranu da hithāda ICDS nala rungkhami kasāna da Ukhrul Circle 2 wui ICDS Supervisor K Sujalata Shimrayna hānga. Chedal area makhaning pamwui Minister MLA bingli Hill Areas Committee member sākhavai kapangkasang maramli All Manipur Tribal Union na President Ramnath Kovindli memorandum misanghaira. Tampak vakwui minganingbingli Hill Areas Committee member sākhavai Manipur Assembly Speaker na kapangkasang chi Constitution wui athishurda masāthura kala chithāda Speaker china kapangsang khavai pangshap maleila sāphāphā haira kaji hi All Manipur Tribal Union na memorandum chili hāngsanga. Constitution li mikahaili mashurla shichin khangui kala Manipur Legislative Assembly wui shiyan chikanli matung makānda sākahai hi kha yangsangmilu, kha mashungkhuimilu da All Manipur Tribal Union na President Kovindli ngakaohaira. Maram hili Lok Sabha MP Doctor Lorho S Pfoze nala President Kovindli kapivāhaira. Hill Areas kaphungnaobingwui vang kaphungnaowui apam eina committee semki kaji Indian Constitution wui Article 371C li mikahai kaphungnaobingli ngakkhami ayin chili kachipat ngasāhaira da Doctor Pfoze na Assembly Speaker wui tuitak chili mamayākhangai phongshok haira. Maram hi state sorkarna mathāda yangsangmi khavai, central sorkarna kathākwui lungli chizamilu kaji hi Doctor Pfoze na pohaira. Pre-matric kala post-matric scholarship 2021 to 2022 wui vang Tangkhul Katamnao Saklongna help desk rungmida lei. Hāngda khalei scholarship hi class 9 kala atungbingna thāsang kapaina. TKS wui help desk chi ajawui tarik 18 eina tangda rungmira. Scholarship thāsang khavai Aadhaar card, ST certificate, income certificate, passport photo, bank passbook, government recognized hostel certificate hibingwui copy misang phalungra. Kala tamda khaleiwui progress report card la admit card, mark sheet kathāla zangra. Maram chi kupmei theikhui khavai TKS office li ngathor pung 11 eina ngashun pung 3 wui alungli ngahānkhuipaira. TKS office Monday horthang eina haophokda Friday sothang maram chiwui vang shomida lei. BJP 45 Chingai Mandal President Kuira Bijoy Shatsangna thānda aya ngathor pung 10:30 li Hamleikhongwui Community Hall li BJP wui intending candidate akha sāda nganingkida khalei Kuira Ningam Chomroi IAS retired li samkaphangwui program singkamihaira. Kazip chili BJP Ukhrul District President Kuira Ungtam Zimik, Ukhrul District Kisan Morcha President Kuira Mayonbam Kachui, 44 Ukhrul Mandal President Kuira Longyao Raising, 43 Phungyar Mandal President Kuira Chusan Keishing, Mahila State Vice President Kuirumla Pamleiphi Tushangnao, Senior BJP member Kuira Doctor Khashim Ruivah, BJP ex MLA candidate Kuira Somi Awungshi Ukhrul District, BJP founder Kuira Benjamin Kasomoshi, kala ramramwui eina ojāli leishida chānkharā khararnaosan, kala kathānabing zangda rāngarumiya. BJP 45 Chingai Mandal wui Vice President Achan Angkangna samkaphang tui kahāng eina ngasoda aja BJP li ojā Ningam Chomroi rākazang eina party li mi kachungkha rāmataisang haira. Zingkum 22 lang marānao thāda zatrā kasā ajava avāva rāsamphang haokida 45 Chingai constituency li MLA leihaora kajila phongshoka. 45 Chingai Mandal President Kuira Bijoy Shatsangnala Kuira Narendra Modi wui sorkar hili ngasoda ot sāpailāk haira. Shitsanga ojāwui mangā eina party hi mareomei haora. Aruirui BJP Ukhrul District wui President Kuira Ungtam Zimiknala state eina district party wui administration fail sākahai hili malung changlāk eina kasaksangda hānga. Kharin akhamang leiya chiya ningkha yangkha eina katom khangarok hina khamataiya ngasāda lei. BJP wui senior member akha sāda leida khalei Kuira Doctor Khashim Ruivahnala 45 Chingaiwui eina BJP mi nganing leihaira kaji shitkasang leingasakda lei. Kala hi wuklung ngaphaoda kahāng maningla kha maram leilāk eina kahāngna kajila phongshoka. Electoral politics eina national politics hiva zakyui khani asā akha pāngmayā eina pāngkhum kathāna. BJP hi contract wui ot sākhavai maningla yaruili sheba sākhavai party na. Shanao mayarnao makhaila wortam tamshikhuida khaleibing, lui khavānaobing vāshungda ngacham tham eina yangsangkhavai party akhana. Ojā Ningamna party li rākazang eina mi mashingla chungsanglāk haira, kala local wui kasak katheiya mi chi aja 45 Chingai hili darkar kasāna kajila mazan sangmiya. Atam hi mi akhana mi akhawui vang vote nammiran maningluimana. Kha khalattawui mashun mashāna namki kaji atam rāhaira da phongshoka. Naomeikapta 45 Chingaiwui vang intending candidate akha sāda rānganing kahai Kuira Ningam Chamroina ashangvali khayākashi kala ningkashi phongkashok eina ngasoda hānga chiya, kharin maleikha otsin maleimana, riyan kala sorkarwui atsak avat chi theikazaklaga aja party li rākazangna. Mikumoli otram khangatha hi Vareli otram khangathana chihaoda, zingkum arar haophok hailala, yaruili otram ngathakhangai ningrin marar kasangwui wuklung leiching haoda, MLA mang maningla longnao vāshungda otram ngathakhangai khaleiwui vang yarui sheba sākada kashokna. Ithumwui lungli kaphaning ngatei khangarok leishonpaiya, kha ayan theikazaklaga kharing chi samphangkhuipaiya. Khamathā khamunga sorkar kaji hiya khangkāmi khangarok, mashun kala ngachamtham eina ringkhangarum hili kahāngna. Ithumli mikahai pangshap chi mili shinna kahai tharan kharing chi sāshimān kahai kathāna. John F Kennedy na hāngkahai, "Ask not for what your country can do for you, ask what you can do for your country," khalatta reisang khangai leilaga ot kasā, riyan akhawui lungli sheba kasā hi seihā kasāna. Imangwui ungkashung chiya ngateiya kha kuimareida leida khalei kachiva ungshung khavai kasā hina khamataiya ngasāya kaji phongshokmiya. Kamjong headquarter li leida khalei dukan saikorali ot yorda khalei aman eina expiry date Kamjong Katamnao Longna aya check sāvāhaira. Check sākhavāli atam angarit kānhaida mashichinlui kapai ot kachungkhala samphanghaira. Kala otyurbing chi Kamjong Katamnao Longna meili thotamiser haira. Kamjong Katamnao Longna check kasāli mavākazila leisāra. Chieina Kamjong kala ringanaiwui richumnaobingna khalo tharan otman henda yorda khalei la atam angarit kānhaida mashichinlui kapai ot yorkasā samphangakha Kamjong Katamnao Longli hengsāda pao khami khavai Kamjong Katamnao Longwui shong eina ngakaoda lei. Ithumwui apam semkakā, sākakāli na iwui sharuk zangda katom khami chiwui alungli otsak rumchingsa da Kamjong Katamnao Longna phongshokda lei. Manipur Badminton Association wui azingli national kala state players bingli badminton coaching camp khuikāmida lei. Camp chili Ukhrul District Badminton Association wui khangareonao Reingahan Kasar la zangda lei. Kasar hi zingkum 17, maku khuwui einana. Kala ana Ukhrul District wui eina represent sāda coaching camp chili vāzang kahaina. Hāngda khalei camp chi Manipur Badminton Association wui General Secretary Shyam Kumar, Manipur Yonex Store Owner, kala Coach Rinki athumna sāmida khaleina. Coach Rinki hi Manipur State li mathāmeithui kaji badminton coach akhana. Kala India wui mathāmeikap kaji Gopichand Badminton Academy lila coach sākasāna. Ithumna theipai kaji India ngaleili mathāmeithui kaji badminton academy kala Olympic medalist mang maningla world ranking li zangkahai badminton khangareonaobing chiya Saina Nehwal, PV Sindhu, Srikanth Kidambi, Parupalli Kashyap, HS Prannoy, Sai Praneeth, Sameer Verma hibing hi Gopichand Badminton Academy wui eina kashok khangareonao serna. Ukhrul District Badminton Association wui General Secretary Aso Chihuina apong phākhami mang maningla saklāk eina initiative khuimida Manipur Police IGP IK Muivah wui khangachon zangda Tangkhulnao khanuithot hikathā khangareo ningkasangbingli semkhuilākra kala katommi yangsangmilākra da Reingahan Kasarli IK Muivahna sponsor sāmida coaching chili vākazangna. IK Muivahna atam, yang kala lan zangda chikatmida khalei hi association na mamalailākmara da ningkashi kachungkha phongshok haira. Ukhrul District Badminton Association wui General Secretary Aso Chihuina hānga kaja, rākhara atamlila ithumwui alungli lungsanglāk kahai khanuithot chungmei semkakhui mang maningla hikathā khamathā opportunity hiva ithumwui society wui maiyanna. Chieina association level eina haophoklaga state kala national level vākashap khangareonao chungmei semshok phalungra da hāngshoka. Chingjaroi Ngachaphung khuwui rameinao kala khangazannaobingli khangachon sāda former Deputy Speaker MLA MK Preshow Shimrayna Gongwui losangmi haira. Athumli CGI sheet bundle phangārip yaomi haira. Chithāda kachot kachāngli lumashanmida khangkhuimi ngachon khamiwui vang khangachon samphang kahai shimkhur china Preshow Shimrayli ningkashi ringkaphā tarākha phongshok haira. Article 371C chi Constitution Parliament wui maramna, kala chili mihaida khalei mashunbing chi BJP na thānda khalei state sorkarna ngākmira da Chief Minister Birenna hānga. Maram chi achaonthang Go to Hills 2.0 haophokda Churachandpurli kasā ranili kahāngna. Kaphungnaobingwui Article 371C sorkarna ningtongda katoma kachi hila hāngda richumnaobingna politics mangareola khokkha sāda, khokkha sāsa da Chief Minister na hānga. Chief Minister na Churachandpurli khavā chili lupā crore 37 khalangwui apong ngateiteidawui developmental projects 32 kada haophokmihaira. Go to Hills 2.0 wui khamataiya kharinna department ngateiteidawui welfare schemes, PMAY, CMHT, PMJAY, COVID-19 Livelihood Support Scheme hikathāthābing hi beneficiary bingli vāshung ngasak khavai kasāna da hānga. Scheme samphangranbing sorkarna yanglaga shim shimli khuirāmira da Chief Minister na rani chili hānga. Reikasang khuirā khavai Go to Hills Mission wui azingli sorkarna infrastructural projects kachungkha singkada lei. Kala project bing china kaphungnaobingwui vang kaphā ngasālākra kachi shitsanga da Chief Minister na phongshoka. BJP na kathān sorkar hiva yaruili mikahai tuingashit mangapatmana da hāngda thuikahai zingkum mati tangkhai hili lupā crore 381 kadawui projects kachi 88 yaruiwui vang sāmihaira, kala kaphungvak reisang khavaiwui vang da sorkarna lupā kachungkha hersangfuda lei kachi hi Chief Minister Biren na hānga. Lakhavak ATSUM, ANSAM, KSO, GHQ na Go to Hills 2.0 mission chi boycott sāra da leida lei. ADC Bill 2021 Assembly li misang khami kala achā kachāngwui tarik 1 thang Manipur Legislative Assembly Speaker na tampakwui MLA bingli Hill Areas Committee sāda kapang kasang chili makhamayā phongshokda Go to Hills 2.0 chi longnaobing china boycott sāra da tākahaina. Hāngda khalei Manipur Legislative Assembly Speaker wui tuikup chi akhamawui alungli makhuishokmiakha marlāk eina agitation haophok haora da longbing china sorkarli hāngmathin haira. National Football Championship 2021 Coaching cum Trial li khangareonao 118wui ngachaili Tangkhulnao phangā zangda lei. KIYC wui eina Shomi Rongkui, Yami Longva, Somishon Shirak, kala Yerkhok United Football Club wui eina Rungsing Muinao eina Shunjanthan Rukui ashi phangā hi zangda khaleina. Manipur team wui head coach hi Gift Raikhan na sāmira da hānga. Manipur na COVID-19 ngarāda khalei hiwui vang ain mathālāk eina semshoklu kachi hi state sorkarli Manipur High Court na chichimihai kasāna. Chichi khami chili ngayatda state sorkarna Supreme Court li special leave petition thākasang chi mahengsangmithura. COVID-19 mimao atamli chithāda High Court na chichi khami chi mashung ngayiya da Justice Chandrachud na hānga. Manipur sorkarna quarantine centres ngarānmida khalei chila makashung phutmana tonnaya da Supreme Court na khethaira. Shanao eina mayarnaowui vang ngateida washroom la mahaimi. Healthcare worker bingla, healthcare worker bingna beddings la mathāda atam chāda mashinmida Supreme Court na Manipur sorkarli mamayā khangai phongshok haira. High Court na yangkazakzakda chichi khamina kachi hila Supreme Court na hānghaira. Manipur High Court wui tuikup Division Bench Justice Lanusangum Jamir eina KH Nobin Singh na mikashok hi 2020 kum marāng kachāngwuina. COVID-19 khangakli sāran hāngsangmi khavai Experts Committee semkhavai High Court na state sorkarli chichi khamina. Mimao ngarar khavai ain maisā eina semshok kahai la semhaida khalei SOP bingla yaruili sākazi kharing kharakli shei kakhaut hikathāthā yangsangmida ngachei kapaila ngacheilu kachi hila High Court na chichimi kahaina. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi 11 samphanglui haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 11 chi zangda 1489 kashung haira. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 98,773 kahaira. Chiwui ngachaili 19,782na first dose kapkahaina. Kala 8,491na COVID ari dose peida kapkhuihaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 11,792na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 4,990na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,640na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Yaruili theingasakli kaja The Tangkhul Express wui office tharkat kakida khaleiwui vang rākhara Friday, sothang ngathor pao masangmimara. Thangthangwui pao khangachā khami thāda Saturday kupthangwui eina phongvā papamra. Latluida ajawui khamataiya paobing pāmili. ICDS Ukhrulwui Rashtriya Poshan Maah Project akha sāda COVID vaccination special camp aya Ukhrulli rungmihaira. Hill Areas Committee member sākhavai kapangkasang maramli President Ram Nath Kovind li memorandum misanghaira. Pre-matric kala post-matric scholarship 2021 eina 2022 wui vang Tangkhul Katamnao Saklongna help desk rungmida lei. Aja pao hina ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.